tere! Täna räägime koos veest. Täpsemalt sellest veest, mis tuleb taevast alla. Meil on selle jaoks üks eriline ja tähtis sõna. See sõna on sademed. Just täna õpimegi kõike sademetest. Nii, vaatame, mis meil täna plaanis on. Kõigepealt uime, miks üldse hakkab sadama. Siis räägime lumest ja vihmast, mis neil vahet on. Pärast seda vaatame, et mõned sademed on päris ohtlikud. Uurime ka, mis asjad on udu, kaste ja hall. Ja päris lõpus õpime, kuidas me mõõdame, kui palju on sadanud. Hakkame siis pihta. Nii, meie esimene küsimus. Miks hakkab sadama? See on ju väga huvitav küsimus. Kuidas see vihm või lumi üldse alguse saab? Selleks peame vaatama üles taevasse, otse pilvede sisse. Enne kui edasi lähme, õpime selle ühe väga olulise sõna selgeks. See on sõna sademed. Mõtle sellest sõnast nagu suurest karbist. Sellesse karpi paneme me vihma, paneme lume, lörtsi ja ka rahe. Kõik need asjad koos ongi sademed. Proovime öelda koos. Sa-te-med. Tubli! Kujutame nüüd ette, et me oleme pilve sees. Mis seal on? Seal on väga-väga palju tillukesi veepiisku. Nii väikesed ja kerged, et nad lihtsalt hõljuvad ringi. Aga siis hakkavad need piisakesed kokku saama. Natuke nagu sõbrad, kes võtavad üksteisel käest kinni. Ja kui palju neid pisikesi piisku kokku saab, siis nad muutuvad üheks suureks ja raskeks piisaks. Ja kui see piisk on juba nii raske, siis pilv ei jaksa teda enam kinni hoida. Ja mis juhtub? Plärts! See kukubki alla ja ongi vihm. See on ju päris lihtneks. Vaadake nüüd seda pilti. See näitab meile midagi täiesti uskumatut. See suursinine on vihmapiisk ja see pisikene täppike on pilvepiisk. Et saada üks selline suur vihmapiisk, on vaja umbes 1 miljon pisikest pilvepiiska. See on väga-väga suur number. Nii palju pisikesi sõpru peab kokku hoidma, et vihma tuleks. Väga hea. Nüüd me teame, kuidas vihm tekib. Aga mõnikord sajab ju hoopis lund. Miks nii? Mis on vihmal ja lumel vahet? Vaatame kohe järgi. Siin ongi see saladus. Kõige tähtsam on õhutemperatuur. Ehk see, kas on soe või külm. Kui pilve sees on soe, kui on plusskraadid, siis tekivad veepiisad ja sajab vihma. Aga kui pilve sees on külm, kui on miinuskraadid, alla 0, siis on hoopis teine lugu, siis tekib lumi. Nii et soe ilm vihm, külm ilm lumi. Just nii lihtne see ongi. Okei, kui on külm, on miinuskraadid. Mis siis veepiisaga juhtub? Ta külmub ära. Ta muutub pisikeseks jäätükikeseks. Ja sellel on ilus nimi, jääkristall. Proovime öelda, jääkristall. Just. Need pisikesed jääkristallid ongi need, millest lumehelbed on tehtud. Ja vaadake nüüd seda, kui need pisikesed jääkristallid kokku hakkavad hoidma, siis tekivadki sellised imelised asjad. Need on lumehelbed. Igaüks on natuke erinev ja nii ilus. Vaadake, mitu harru sellel on? 6. Paljudel lumehelvestel ongi just 6 harru. Nii ilus on vaadata. Aga teate, vahel sajab taevast alla asju, mis võivad olla ohtlikud. Peab olema ettevaatlik. Räägime nüüd 2 sellisest asjast, rahest ja jäävihmast. Kuulake nüüd hästi. Esimene on rahe. Mis see on? See on jääst kuulike. Kujuta ette suurt pilve, kus on hästi tugev tuul. See tuul lennutab pisikest jäätiki üles ja siis kukub see alla ja tuul lennutab jälle üles. Iga kord, kui ta seal lendab, tuleb talle uus jääkiht ümber. Nagu sibulal on kihid, nii kasvab ka rahepterale kihte juurde ja ta kasvab suuremaks ja suuremaks, kuni ta on nii raske, et kukubki pots alla maha. Ja vaadake nüüd pilti. Vasakul pool on üks rahetükk. See on kõige suurem, mis Eestis leitud on. See oli 8 sentimeetrit lai. See on päris suureks. Ja paremal pildil on teine oht. Selle nimi on kiilasjää. See on siis, kui sajab jäävihma. Teele tekib ühke kiht jääd ja kõige hullem on see, et seda ei ole näha. See on täiesti läbipaistev ja väga-väga-väga libe. Sellepärast peabki olema väga-väga ettevaatlik. Kui on rahe või kiilasjää, siis tuleb õues käia aeglaselt, samm-sammult ja vaadata, kuhu jalg astub. See on väga oluline meeles pidada. Hästi, me oleme rääkinud asjadest, mis tulevad pilvedest alla. Aga vesi võib tekkida ka siinsammas, otse maa lähedal. Vaatame, mis on udu, kaste ja hall. Siin pildil on udu. Ja teate, mis udu tegelikult on? See on pilv! Aga see pilv ei ole kõrgel taevas, vaid on tulnud alla maa peale. Nii et kui sa kõnnid udus,
siis sa kõnnidki pilve sees. Uduga on see asi, et sa ei näe väga kaugele, sellepärast peab jälle olema ettevaatlik. Oled sa kunagi hommikul vara õue läinud ja muru on märg, kuigi vihma pole sadanud? Vaata, rohu peal on pisikesed veetilgad. See on kaste. See tekib öösel, kui maa jahtub maha ja õhus olev vesi muutub piiskadeks. Aga kui öösel on külm, kui on miinuskraadid, siis ei teki kastepiisku, siis tekib midagi muud. Vaata, muru on kaetud sellise valge krõbeda kihiga, selle nimi on hall. See on nagu kaste, aga see on ära külmunud pisikesteks jääkristallideks. Ja vahel, kui on väga külm ja niiske talvepäev, tekib midagi veel ilusamat. See on härmatis. See näeb välja nagu valge ja kohev vatt puuokstel. Vahel joonistab härmatis aknaklaasile ka imelisi mustreid. Me kutsume neid jäälilledeks. Kas pole ilus? Nii palju erinevaid asju sajab ja tekib, aga kuidas teadlased teavad, kui palju vihma on sadanud? Kas seda saab mõõta? Muidugi saab. Vaatame, kuidas. See siin pildil on üks eriline tööriist. Selle nimi on sadememöödija. Proovi öelda sadememöödija. See on pikk sõna, jah? See on tegelikult nagu topsik, mis pannakse õue. See kogub endasse vihma ja lund. Ja siis teadlane vaatab, kui palju vett sinna sisse on kogunenud. Ja kui me mõõdame paljudes kohtades, saame teha sellise kaardi. See on Eesti kaart. Ja need värvid näitavad, kus sajab kõige rohkem. Mida tumedam roheline värv, seda rohkem sealt sajab. Vaata kaarti. Kas sa näed kohti, kus on kõige tumedam roheline? Nüüd on sinu kord olla väike teadlane. Pane näkk kaardile ja otsi üles kõige tumedamad rohelised kohad. Just, seal ongi need paigad, kus Eestis sajab kõige rohkem vihma ja lund. Väga hea. Teeme nüüd kiire kokkuvõtte, mis meile meelde jäi. Esiteks, vihm tekib, kui väikesed piisad pilvest saavad kokku ja muutuvad raskeks. Teiseks, kui on soe, sajab vihma. Kui on külm, sajab lund. Kolmandaks, udu, kaste ja hall tekivad otse maa peal. Ja neljandaks, sademeid mõõdetakse sademamõõtjaga. Sa oled täna nii palju õppinud. Väga tubli. Ja nüüd, kui sa järgmine kord õue lähed, siis ole nagu väike uurija. Vaata ringi, kas sa näed vihma või lund või äkki on muru märg kastest. Vaata ja uuri ilma. Aitäh, et koos minuga õppisid.